Meesnaistvõistkondades, kes täna siin Eesti Kunstiakadeemiasse on kogunenud, võiks tõusta järgmise tähena ärimaailma taevasse. Teil on nüüd junn selle lendava tarku küljas. Jaa, selle nime on Huuk, jah. Me oleme nagu Tinder, aga trükikojale. Mis siis nüüd siia? Trükikoja Tinder. Meie tahame inimfaktori asendada tehnoloogiliste lahendustega. Aga äkki me ei tohiks neid takista, nad veel ei tea, kui raske see on. Jah. Järgme ütle neile seda. Ajujaht alustab uue hooajaga juba neljapäeval kell 20:00 kolmes.